Ватӑ тата хевтесӗр ҫынсем, йывӑр лару-тӑрӑва ҫакланнисем шӑпах та социаллӑ ӗҫченсенчен пулӑшу кӗтеҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтернисӗр пуҫне ҫак тытӑмра тӑрӑшакансем аслӑ ӑрури ҫынсемшӗн ҫывӑх тус-юлташ та пулса тӑраҫҫӗ. Уява пӑхмасӑр паян та вӗсем ӗҫе васкаҫҫӗ. Пулӑшу кӳресси яланах пӗрремӗш вырӑнта. Ыркӑмӑллӑх вара вӗсен тивӗҫӗ. Люция Ревовна чылай ҫул Ҫӗнӗ Шупашкарти социаллӑ пулӑшу кӳрекен центрта вӑй хурать. Ӗҫ кунӗн йӗрки яланах паллӑ. Лавккана кайса кирлӗ апат-ҫимӗҫ туянмалла, унтан ватӑ ҫын патне килне васкамалла. Ҫут тӗнчере чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта социаллӑ ӗҫченсен пӗлтерӗшӗ, вӗсен ӗҫӗн сумӗ уйрӑмах туйӑмлӑ. Килте лармалли тапхӑрта ватӑ ҫынсене пысӑк тимлӗх кирлӗ-ҫке. Эпӗ 12 ҫын, ватӑ ҫынсене пӑхатӑп. Вӗсене урама халь тухма юрамасть. Эпӗ вӗсене пулӑшатӑп, апат-ҫимӗҫ илсе килетӗп, амаль аптекӑран илсе килетӗп. Вӗсем питӗ савӑнса кӗтсе илеҫҫӗ мана. Эпир ҫӳп-ҫапсене тасататпӑр, урайсене тасататпӑр, вӗсене апат пӗҫерсе ҫитеретпӗр, ҫӑвӑнма пулӑшатпӑр. Вӗсем пире кӗтеҫҫӗ, эпир вӗсене пулӑшатпӑр. Надежда Владимировна Артамонова социаллӑ ӗҫчен килессе чӑтӑмсӑр кӗтет. Люция Ревовна килсен нихӑҫан та пушӑ лармасть тет вӑл. Тутлӑ та техӗмлӗ апат шӑрши-мӗне тӑрать тет ватӑскер. Ӗҫ тунӑ вӑхӑтра та 90 ҫула ҫитнӗ кинемее хавхалантарсах тӑрать-мӗн вӑл. Чуна уҫса калаҫма та ҫын кирлӗ-ҫке. Чылай ватӑ ҫыншӑн шӑпах та социаллӑ ӗҫчен пулӑшу кӳрекен кӑна мар, чун ӑшши те пулса тӑрать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Наталья Мальчикова, Николай Скворцов.